Oh, happy 23rd birthday po, love, Mamel. Ano na? O nga rod, lakayon. Last dato yung mat. 23 nan 21. Oh, gimays ka. Gimatangit to. Bakers detoy mocha. Detoy kwa ka JJTC dati Yema. Tesyo ano nimbag, tesyo doon gumatangan tayon. Dati mo, Marcias from Tita Marcel. Oh. Agsabali tigim matangak ti cake. Bakers kung apo ko na kutsilyo yung plate na. Oy. Si Ma'am Mel bigyan ng anya ti kayat mo Ma'am Mel? Pansit Canton, Marcias, cake. Cake. Paul kutsilyo man Paul. Chocolate cake, wano yema cake Ma'am Mel? Oh, chocolate kano paborito na Lanis. Anya mo ti na ti apok. Mong, you get your plate na apo. Mong, you get your plate na. Pinindo na. La naglaingon. Ha, pinindo na napanjaro para sa laktalyawon. Oh, tatas ka na pananan. Sano? Kuno pa na pinindo. Oh. O pa na pinindo na panjaro pa na no. Abi ang mong, nyalis na. Muna. Nyata si katatareta makikita nang isudan. La. Slice up ni Mama Mel long. Sige ma. Slice up ni Mama Mel. Oh, kabil mo dada malukong na reta. Jeff may kan. Ano taon na ni Pulay? 23. Nagbasita. Mano taon na di pimano kadtoy? 15 years. Jeffrey Dison, back home. 15 years. Tad mo dyan tinidor na kung yawa mo kung mama. Hindi, wala pala na gito yun. Yawa mo. Ayaw ang pala ito babae niya. Umpay lang. Isa tangkal Jeffrey nga mang magyo. 8 years old. Sa tangkal Jeffrey mo na magyam na kuha ni da, ni Pulaeng. Dati ko chili chili. Ay, wow, nagpindasanan. Thank you, Tita Marcel. Oh. Nakatalo ka nga kiktatangal daw ni Ma'am Mel. Mamang donut Nagapo ka ni atem, gapo ka niya. I miss you. Wow, from Tito and Tita. With Uy, kain na kayo ng Krispy Kreme ah. You do not like apo? From Tito Wilson, Tita Marcel. Good yung mong. Oh, may extension. Agluluto na pwede spaghetti. Ito ko na asya ron. Lahat charity. May sa kartonon Tita Marcel. Ma'am Mel, para man naman basit ni Mama. Ipis nitam lang. Baka na makan sayang. Haan, ipis nitam lang. Ay, ang dakan mga anong pasig ka dessert. Ibig sabihin sweet ang Kuya Paul. Oh. Ano na dyan sa cake? Pasig na sweet. Aman, mga andap parbangon da gito. Kitam dyan na tiring. Agmir merienda dagmalmalam. Parbangon nagring da pa nagluto. Lut-luto lang pa Jeffrey. Normal lang. Ang mahilig sa kape, nabubuhay ng matagal. Kung mahilig ka ti kape, Ma'am Mel. Ay, giso mo lang na paut biyag mo. Agkape ka? Katemplan full kape na. Yan na, mangustin 1 3 in 1.